Ихыркәшахеит 19-тәи ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат. Аҵыхәтәантәи аиндаҭлараҟны еиԥылеит Гәылрыԥшьтәи Спартаки Афонтәи акомандеи. Ахәмарра актәи азбжазы Гәылрыԥшьаа рымба ампыл ҭаиршәит Арсен Гагәуа. Аҩбатәи азбжазы аҩкомандагьы иҵару ажәыларақәа аԥырҵон, аха алҵшәа рзыԥсахуамызт. Аҵыхәтәан Афонтәи акоманда даҽа мпылк азы ааигеит Давид Аргәын. Аикәшара ахыркәшара минуҭқәак шагыз, ахԥатәи ампыл Гәылрыԥшьаа рымба иҭаиршәит Армен Капикиан. Аиԥылара хыркәшахеит 3:0 ҳәа Афонтәи акоманда аиааирала. Афон акоманда азыҟаҵаҩ Џьума Кәарацхелиа иҭабуп ҳәа раиҳәеит икоманда згәы азыбылуа зегьы. Ампыл Гәылрыԥшь Спартак команда, команда бзиоуп. Ҳарҭ иаҳҭахыз аиааироуп, аиааироуп ачемпионство ҳазҭоз иахьа. Ҭабуп даараӡа абра ауаа иааиз, аболельщикацәа рызегь иааиз, ҭабуп ҳәа расҳәоит. Инеиԥынкыланы ҩынтә Аԥсны иачемпионхеит Афонтәи акоманда 43 очко аманы. Аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәатәи Нарҭ 41. Ахԥатәи аҭыԥ ргеит Гәдоуҭатәи Риҵа ашьапылампыласҩцәа. Иааидкыланы ачемпионат аҟны зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз роуп Аҟәатәи Нарҭ ахәмарҩы Исмаил Ферас 32 мпыл, 22 мпыл Ҭемраз Ангулиа Риҵа, 20 мпыл Армен Капикиан Афон ахәмарҩы. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Џьамал Гәбаз хатәгәаԥхарала имаҵура аанижьит. Уи ҵаҵӷәыс иамоу еилкаахоит иара излеиҳәо ала октиабр мзазы имҩаԥигараны иҟоу апресс-конференциа аҟны. 75 шықәса аҽырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, зыҩаӡара ҳаракыз жәларбжьаратәи аицлабрақәа ириааихьаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, акыр абиԥарақәа иҵазааӡахьаз апатриот ду Дмитри Багателиа. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәа ақалақь аҟны имҩаԥысит Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира иазкыз иласу атлетикатә еиԥхныҩлара. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала. Иазгәаҭатәуп арҭ арҩрақәа рхы рыладырхәыр шрылшоз хатәгәаԥхарала агәахәара змаз зегьы. Урҭ рхыԥхьаӡара 50-ҩык инарзынаԥшуа иҟан. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариа илҳәоит даара угәы шеихнашьуа ааԥхьара змаз араионқәа рҟынтә аспортсменцәа ахьзымааз. Абри акросс ҳамоуп есышықәса, шықәсык ахь ҩынтә имҩаԥаҳгар ҳҭахуп, уажәы сынтәа нахыс ҳалагоит. Иҳамоуп иҵегьы акросс, абас аҩра иазку Большие забеги нартов ҳәа ахьӡҵаны, абри амаҳаџьыр ирыхҳәааны, уажәы сынтәа рҽаладырхәуеит 55-ҩык, имаҷым ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аҿар рымҩа шьҭан 5,5 километра. Арԥарацәа рыбжьара зегь раԥхьа дааит акыр шықәса иласу атлетика ахқәа рыла зҽазыҟазҵо Аҟәатәи аспортсмен Дмитри Зинченко. Иара акырынтә Урыстәылатәи амарафонқәа ихы рылаирхәхьан. Ну, эмоции, конечно, доволен. Немножко жарко было, но ничего. Так, в принципе, бежалось нормально. Аҭыԥҳацәа ракәзар, арԥарацәа ирыҵамхо ԥхьаҟа рҿынархеит, аха еиҳа алшареи аласреи аазырԥшыз Аҟәатәи аспорт школ аҟны зҽазыҟазҵо Алина Ханикериан лакәхеит. Ну, я выиграла, старалась взять первое место. Егьырҭ ажәабжьқәа. Лазаревск аҳаблаҟны имҩаԥысит абокс азы аҳаблатә турнир. Уаҟа рхы аладырхәит Ираклий Ҵурҵумиа иааӡамҭацәа ааҩык, Аԥсны еизгоу акоманда. Урҭ рахьынтә хәҩык иаадырԥшит иреиӷьӡоу алҵшәақәа. Дара рыхәратә категориақәа рҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Аҟәатәи абоксиорцәа Гәдисеи Лашеи Акаа. Иара убас Олег Тарасов иааӡамҭа Саид Хәырхәмал. Аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Едуард Зепелиан иазыҟаиҵоз Агәыӡератәи абоксиорцәа Даур Торчуеи Валери Кандакчани. Иазгәаҭатәуп Гәдиса Акаба атурнир иреиӷьӡоу абоксиор ҳәа ахьӡ шихҵаз, иара убас уи ианашьан иҷыдоу аҳамҭа. Будущие чемпионы мира. Аҟәа араион Гәма ақыҭа аџьыԥҭра иалазын «Аиааира» захьӡыз ираԥхьаӡатәиу аицлабрақәа. Ари аекстремалтә спорт хкы еиҿыркааит автоклуб «Аиааира», ацхыраара ҟаҵан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы, Аҟәа ақалақь ахадара, аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилакеи автоеилазаара «Джибери Сочи». Аицлабра аартра далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Без нашего участия нашлись ребята, которые организовали джиппинг без нас. За что вам, друзья, спасибо. Первое, что я спросил, поскольку мы как государство в этом участии на первом этапе не принимали, чем мы можем быть полезны, на что Сергей Никитченко нам ответил, что уже не мешаете, если не мешаете, уже хорошо, что я принял, друзья, как шутку. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые любители джип-триала. Мы очень рады приветствовать вас на нашей земле, гостей, Сочи, Краснодар, Ростов, Липецк и других наших почётных гостей. Поздравляем вас с открытием и участием данного турнира. Мы будем развивать это направление и побольше привлекать молодое поколение, любителей данного вида спорта. Поздравляю всех, спасибо всем тем, кто принимали участие и принимают, и организаторам в том числе. Спасибо большое. Данное мероприятие — это первое в Абхазии спортивное мероприятие такого плана. Решили начать карьеру автоспорта именно с джип-триала. Эта дисциплина зрелищная, массовая, поэтому, я думаю, должно всем понравиться. Аицлабра иалахәын Аԥсни Урыстәыла Аладатәи ахәҭа рҟынтә 15 машьына инарзынаԥшуа, урҭ ирзылхыз амҩа еиҳа иццакны ианысыз аиааира игон. Амашьына рныҟәцаҩцәа иара убас еицлабуан ҵәыцак аӡы амашьына иқәыргыланы 15 секунд рыла иахьахәҭоу аҭыԥ аҟынӡа анагаразы. Изылшоз шыҟазгьы, иҟан уи зқәымҿиозгьы. Ас еиԥш иҟоу аспорт хкы Аԥсны рацәак амҽхак ҭбаамзаргьы, уи абзиабаҩцәа рхыԥхьаӡара ацлара иаҿуп. Это спорт для настоящих абхазов. Ребята, чего ждёте от гонки? Победы. Амедицинатә цхыраара аусзуҩцәагьы ишьақәдырӷәӷәоит, иарбан спорт хкызаалак ауаҩы имыцхраауазар ишиԥырхагам. Спорт всегда полезен для здоровья. Аицлабра иалахәу зықәтәоу амашьынақәа еиҳарак Ниссанқәеи УАЗқәеи роуп. Нас игәаҳҭап урҭ рҟынтә еиҳа иласу, еиҳа амч змоу аҳәынҵәа ҭыҵҟьааны ицо. Пять, четыре, три, два, один, пошёл! На данных соревнованиях я участвую впервые. Вот, на самом деле всё было очень интересно. Как бы и трасса была нелёгкая, и, можно сказать, даже не ожидали вот такие препятствия, которые попадались. Но мы вдвоём, наш экипаж тоже проявил себя неплохо, так что, вот. Вот. Ну, хочется сказать большое спасибо организаторам данного мероприятия. Мы надеемся, что в дальнейшем тоже будут такие соревнования. Конечно же, мы будем принимать участие. Уажәы ижәбо Борис Тарасиан иоуп. Уи УАЗ Хантер аԥсҟы иқәуп. Актәи аҭыԥ ааныркылоит Борис Тарасиани Валери Асланиани. Отойдите, отойдите, все в сторону, дорогу! Аҟәа ақалақь ахьӡала иқәгылаз Борис Тарасиани Валери Асланиани зықәтәаз автомашьына УАЗ акәхеит актәи аҭыԥ аанызкылаз. Аҩбатәи аҭыԥ ргеит Анри Лашәриеи Џьонуа Асҭамыри, ахԥатәи Вадим Агрбеи Руслан Баумани. Урҭ зегьы рмашьынақәа рзы ирыхәаша аҳамҭақәа рыҭан. А за третье место награждается экипаж 40 в составе Ачба Вадим, Бауман Руслан, Nissan Patrol Сухум, категория 35. Поаплодируем. Вот туда вставайте на третье место вдвоём. За второе место награждается экипаж 06 в составе Ласурия Анрик, Джонуа Астамур, Nissan Patrol Сухум, 35-я категория. Ну и так, в категории 35 самые опытные или самые быстрые или самые лучшие оказываются. За первое место награждается экипаж 05 в составе Тарасян Борис и Асланян Валерий. Автомобиль УАЗ, город Сухум, категория 35. Ну, похлопаем, поблагодарим этих людей. Порадуемся за них и порадуемся мы, порадуются они. Награждение, категория 33. За третье место награждается экипаж номер 39 в составе Ануфрийчук Борис, Ануфрийчук Р.А., УАЗ 469, город Сухум, категория 33. Просим на подиум. Похлопаем. За второе место награждается экипаж номер 16 в составе Чулье Константин и Саифулов Дмитрий. Автомобиль ГАЗ-69, город Сухум, категория 33. Ну и за первое место в данной категории награждается экипаж номер 17 в составе Ермаков Вячеслав, Шмонин Иван, машина джип Гранд Чероки, город Краснодар, соответственно, категория 33. Классно. Ростовтәи аҽырҩырҭаҟны ашьац злоу аҽқәа 1400 метра иахьдәықәҵаз Ахра Ашәба иҽы Cold Gate актәи аҭыԥ ааннакылеит. Cold Gate ҩаԥхьа аицлабра иазыҟаҵоуп. Уи аԥшәма Ахра Ашәба иҳәеит, Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы ачемпионат аҟны аицлабра ишалаирхәуа. Иазгәаҭатәуп, Cold Gate иреиҳау аихьӡарақәа ишреиуоу актәи агәыԥ иаҵанакуа аҽырҩраҟны Майлеров ихраҿы ишаԥсахахьоу. Аԥсны абаҩрцәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациеи шәаарыԥхьоит аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат ахь. Аицлабра мҩаԥысраны иҟоуп октиабр 3-и 4-и рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны.